Wakhohlela kangaka tatomkhulu. Kutheni awuphilanga? Ndaphila, ndaphila uza kwenza ntoni wena ngaloo nto? Hi? Usisanuse? Kanene unjalo. Kanti uyawuze ufele kule ndlu ulibele ziinkani. He tatomkhulu. Uyambona uNonkwenkwezi ukuba sefikelele ebuntombini nto. Abafana besithili usuke ubabone okokuba iintloko zidumbile. Ke ngoku umna ndiza kwenza ntoni ngaloo nto? Hi? Hi? Ndicatshukiswa ngubabini lo. Akayiboni inzwakazi le ethe phithi kule nomsawula ivila lexelegu nje. Kanti uNonkwenkwezi ukwakhuthele Oh. kwaye mhle. Hmm? Angenza umfazi okwanguye kubabini. Undicingisa ngeentsuku zam sendim ngoko. Tatomkhulu amagqwasha ayenjena ngexesha lo ndandinjena. Sendim ngoko gqwashkazi. Hi? Hey. Hayi suka. Xana wawuyimbelukazi bakushiyela ntoni abafana aba? Andithethi loo nto mna ziseza kufuya iinkomo zamagqwasha ndiyakuxelela. Konko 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 nankomntu. Ngaphakathi. Tyene. Molweni emanzothweni. Tyhini, makanompandla. Masibambe mzotho. Hayi sikhona. Tatomkhulu ndizakhe nditsho khale. Hayi. Nkosi. Enkosi. Nkosi kakhulu. Aseke ndifumane isichopho kweli. Hayi, hlala phantsi. Hlala phantsi mpahla. Hey. Hey. Eh, ninjani emanzothweni? Ewu, hayi siyavuka nokho. Akukho nto. Yini? Ndityhafile nje umzimba ungavumi imini le. Kanti ndityhafiswa nguwo. Yini? Phofu, Bandla usithande ngantoni ekhaya apha? Konko. Molweni madoda. Ewe. Tyhini nangu nomphandle. Tyhini molo mphandle. Vale. Tyhini molo mkhulu. Molo mninawa. Tyhini le. Hey, madoda sithe nqwa. Iyo madoda. Iyo. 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 Eke. Tyene ufika kanye xa ndilungiselela ukunabisa usingaye. Ewe mpandla. Tyhini. Ewe. Tyhini. Ndinyathelela phezulu nje ndiqutyulwa ngumbandela walamawele kaVuyisile. Amarhe eza neempukane eziluhlaza athi ibutho lenkosana uZothana liyabunjwa ngaphesheya pha sihleli nje. Kungoko bendisithi abatshana aba bam mabangashiyeki kweli butho. Hmm? Kanti wena mgaliso uphuma phi? Hmm? Utsho ukuthini? Ndiba nditshilo ndithi ndivela ngasekhaya. Gqaliso, wanyamalala wanyamalala ithuba elide. Wathi mhla usithi gqi wabe undiphethele amazwembezwembe kaGxulu. Hmm? Kanti aba bantwana bazalwa ngubani? Hmm? Okokoko watshonayo uVuyisile asikwazi wena ekhapha. Hmm? Wathi mhla usithi gqi wabe wathi gwabha okompukane olubisini. Hmm? Phofu ungubani wena? Khawume Nzotho. Khawumnike ithuba aphefumle noko. Kanti nam aba bantwana ndiyabazala. Uyabazala? Phofu ungokabani wena? Hmm? Awungokalawula? Ungenaphi emicimbini yasemanzothweni? Ubucinga into yoba la makhwenkwe angangena nini wena Mzotho? Phulaphula apha mgqaliso ndikugqogqe indlebe. Njengokokuba ndiyandibona wena nalaa dade wenu uligqwirakazi uhleli kulaa mzi kaVuyisile. Ninenyongo, ninenyongo. Oh, kahle bo. Akenziwa ngolu hlobo umntu. Ngumntu lo. Njengokuba itshoba lilele umbethe nje kumnandi kuni niyatapata kusachibhala hayi kuphekesha hayi kuphekesha kutheni saphathwa ngamampandla ngoku sekonakele phi? Khanime madoda. Awu, bese kutheni na? Akhaqhithana amadoda okwenkunzi zebhokhwe kujongiwe. Phekesa. Khawuzole. Umpandla akazange kuthabatha sikhundla sakho. Mna xa ndiyijonga le nto uzisa uluvo nembono yakhe njengamntu naye oliliso kwizinto ezidla umzi kaVuyisile. Tyhini, iliso! Liso elabekwa ngubani elo? Andiyiboni into exhaphisa amagwebu kule nto ayithethayo uMpandla, kwaye usenyanisweni. Amakhwenkwe wona akhulile kwaye sele elungele ukwaluswa. Qwaba ke. Elam lithi mgqabiso, la makhwenkwe aza kufa ngam, hayi ngomntu wasemzini. Elam lithi uqale ninina uMpandla lo ukuba ngumntu wasemzini? Uyabona Phekesa, Eh? walwa imbeko. Eh? Uthi wawuxatyiswa ukhukhumale. Hamba, kahle. Ungathathi ndiwam undilandele nje. Eh. Sile kwethu ngadabe. Kudala ndiyibona le nto. Eh? Kahle. Kahle madoda. Ndakukubetha ndikuswantsulise amadafu. Ngxe Mpandla. Ngxe khawuthoba igazi mfondini. Ezinye zaphuselana asifuni ukulandela. Tyhini! Tyhini, tyhini madoda! Heyi! Ngxe. Ndim ngoku asizaphuselana! Ngxe. Thoba igazi mfondini. Hayi. Thoba igazi mfondini. Iya ke Mpandla. Ngxe. Ngxe. Khangelani apha! Khangelani apha! Ze niwabale amazwi eniwaphaza phakathi! Niyaniva? Ndimbi! Ndimbi! Athoba igazi. Akunaza aphi? Khulwa. Ndimbi! Apho, thoba igazi. Ngxe. Thoba igazi. Rha! Thoba, thoba. Benza into abantu! Thoba.